Ullumikkumut manna takusertuppoq, ullumikkut piniarneq, guitarerneq nipilersorneq allatut eqqartussavagut, pick-up bandikkut aamma pulaartoqarumaarput, pikkalluarisi. Unnuk manna isersimaqatissara maani angutaavoq, angajaarsuaq, sutigut tamatigut, tamatigoortuusoq. Nipilersoqatigiinni arlalissuarni guitarini mikeerpasillugu guitarertarpoq. Aammalu nunasiornermik nuannarisaqarluinnartut ilagalugu. Ilassilluarsiuk, Villads Sandgreen. Nå. Taarteritta. Aamma isasortippiuk? Taartingaja. Ikiuassaavit? Taartingaja. Ingel, Arne Ingel. Tani. 18 gange 3. Tamassi katappassi ila. 2 meter nalaakkut. Naa, 20. 57. Rekordiuvutit. Suu. Maannamut. Ajugaanialeq. Sunnattussaavunga? New Yorkimut semifinalini isiginnaariarlugu. Inuit marluk ila? Marluulluta. Marluulluta. New Yorkimi sunialeqaaq. Sunnassanerpoq naluarpoq. Isumaqarlunga paasinarsiumaarpoq. Villads, sunaaffa 81-ernisaasutit, eqqarsaatiginnikuunngisaannarpara qassernisaanersutit. Ilumoorpa? Aamma angutit apereqqusaannginnami. Tassami. Aperinikuunnginnattami aamma qassiuna. Suu, taama. Taasiinnaagattami ila. Aasianni inunngorputit. Taava Aasianni peroriartorpit aamma? Naa, Akunnaaq peroriartorpunga. Taava akunnaffeqanngivipputit. Tassa, taama tassa. Akunnaarmiuugatta. Timersorneq aamma inuuninni initungaatsiarnikuuvoq. Qanoq aallartippit timersornialullutit? Tassa marlunnik ukioqarlunga ataartalersimavunga. Ataartalersimavunga. Eqqaamanagu. Tassa taanna kiisami aatsaat oqaasii taamaassimavunga atorneqarsinnaagama. Tassa unaagunarpoq ila. Arfininnik ukioqarlunga ima diskoløberluta. Tassa. Ajugaasimassuunga. Misteriullattaalereerluta. Imaannaavoq ajorsarsimajunnanngilaq. Tassa ajugaallattaarujoortuaannarputit taava. Aa, tassami soorunami aamma ajorsartarpoq. Qanoq ippa soorlu ila? Kisianni ajugaaniarnersuaq nappaatigigakku timersorneq tassa. Asuli unammisinnaanngilaq. Tassa ajugaasariaqarpoq. Arsaattuusaaraluarumaluunniit tassa kisianni ilungersoq. Taamatummi soorlu nipilersortaleravit, timersortartuusimanerit, nipilersortarninnut sunniuteqarnikuua? Aamma nipilersornermut ajugaarusuttuaannarpit? Aa, naa, taanna ima. Tassami. Nuannarinerullunga allunnikuuvoq. Alluppara. Timersorneq taanna nuannarinnginnakku. Una immaqa qaatukkama immaqa tassa taama sukataartorsuullunga taamatut atoraa. Timersortartuuninni tassani soorlu ataartarninni ilissi oqartarnersi malillugu. Ujakkaarninni. Naluara ujakkaarninni. Massakkut kisianni ima aavaraangatta ataartarpunga. Suu. Taanna. Tassunga sakunik. Sungiusimasarpoq. Paun ataassuugut. Aa. Taava tusaqqaakku eqqaqqanerulluta aamma aasarassuaq langrennerusuni. Imaakkunarami taassuma oqaatsip isumaa ila ammukarneq, ataanukarneq. Aa. Taamaassimasinnaavoq. Aavartarneq aamma ilinni pingaaruteqarluinnartunik ilaavoq. Aavartarnermut eqqaamasatit ilaatigut suuppat? Ilungersortarpit? Suu, ila. Ilungersortitsisarpit? Ilungersortilerunarpakka. Taama. Aa, ila, nasuu misigisaqapiloorfiusinnaavoq. Aa. Kisianni ima inuusuttuarinerullunga tamakku. Naalliutiginikuuakka. Nassuttooq eqqaamasaqarfigisimassavat? Tassa upernarfigivara aamma ukiumut orninngitsoornissaa taama tassa nuannerunnaarnikuugaluaq. Kisianni massakkut Kangerlussuarmiuullungalu ima ukiut tallimat taama maani qannik iluat. Qanoq attaveqatigiingaassinnaallutik aa? Naa, naamik soorlu taanna nassuttuunga sinneq. Nå, aavarfiit qanit. Naa, suu aavarfiit qanit. Ullaakkut arfineq-marlunut aallaraanni. Unnukkut quleraarluni uterluni. Shh, pisaskilleqaaq. Qasseraarpasaapput amerlanerpaat. Ajunngilaq. Aamma una asseq takutikkusunnalaarpoq. Oqaluttuassartaqarsimassaaq. Tassa nipilersortartuunerup silarsuaani pissutsit ilaatigut nuannerpallaarneq ajortut. Kiaqarlungaana ajunngikkaluarpoq. Napparsimarujoortillunga. Aa, tassa ima Kujataaniinnikuulluta taanna taamaani unnukkut appittussaalluta. Aqagulunngikkaluarpunga. I love. Aamma nipilersoqatigiinni soorlu assersuutigiinnarlugu Naneruaq taakkua nipilersoqatigiingaatsiarpatit aamma ukiorpaalunni peqataaffigivatit. Aamma una asseq taakku angalaneranninngaanneerunarpaa. Suu. Taama. Ilumoorpit kiaqaravit? Ajo. Aa, tassa taama. Ajortoorn timmisartorluni kiaqarluni. Ila, tassami aamma illit kiaqaloorsimassuutit. Suu. Tallimanngornikkut uteriarlutit aqagukkut uteriarlutit. Ilaanni kiaqartarpoq. Merianngusorsuulluta. Nå, kisianni ajunngilaq. Aamma tamakkuinnaat ajortuinnaat eqqartorunnannginnatsigit. Suu. Aavartarnini ilaatigut misigissakkatit, oqartarpugut misigisat eqqumiitsut. Taamaattunik nalaataqarnikuuit? Maani, Majualami ima isiginikuuarput innermik ikumatitsisut nunat timaani tarrussaanikuulluta. Taanna eqqumiigiuaannarpoq. Kisianni taama ima qiviarsaleratsigu qamikkami. Aa. Suaartarissiuk. Suaartariaratsigu itaa ima tukkartorsuorpasikkami. Aa. Sunaassavammi taava? Ima qallunaatsiaakkaluit. Qallunaatsiaqarfikorsuugammi ilaa tappavunga. Ilimanariaanni. Suu. Soorlu aamma raatiumi eqqaamaviup taamanikkut Johan Abelsenip atuffassissutiginikuusaa Qaarusuup iluani misigisapiluk. Aa. Qanormaa ateqarpa taanna inuttaa. Taanna ulimaassuarmi ulimatsittoq taava. Sipuluukassak. Aa. Sipuluukassamut oqaluttuaq. Alleqqaanngilara taama oqariaruk. Tappavani misigisaqapilungajassimanersoq. Aa, suu, Kristussami misigisapiluunngikkaluarpoq kisianni tupinnarlugu. Ersisarpit? Qanoq? Illup iluani. Aa. Illup iluani ersisarpunga, suu. Suna ersigisarakku? Asuki. Imminut ersitittarunaruma. Aamma ersitoorujunnik angalaqateqartarninni taanna. Nammineq taamaanngikkaluarpoq. Nukannguarsuakkut ajornaqaaq ima maligassiuineq ersinerup tungaatigut ingasatta. Ersisaruttarsi. Nå. Inunnguuserigunaatsik. Ima alliartupiloornerup. Ima ila, suu, kingunera ima. Ersisaat. Ersisaat aamma alleqataasigut. Qanormi ersisarnersuit arlaannik kinguneqartinnikuuiuk, misigisaqartarnikuuiuk aliortuuttorlutit imaluunniit arlaannik? Naamik, naa. Ersigaangat. Taama soorlu ersinartorujummik inimikkama ima amaangaatsiarama taava soorlu tamakku iluaqutaasartorujuk. Amaarneriallallu. Amaarneriallallu. Sinnassaatigalugit taava. Suu. Tassa unnuarsuaq iteqqinngiullunga aqagukkut iterpunga qaammareertorlu. Aamma tamakku eqqartoriarlutit tassami ila massakkut taartalersaarpoq. Kikkut tamarmik qivittorsiortalerput ukiup qaammatini makkunani. Ima Imaassinnaavoq qamani kasuttortaqartoq. Eqqaamaniarlugu taanna guitari suliarinikuusarput uagutsinnut. Arlaat guitarikkua taasariaqanngilarput. Taava suliaraarput, aaqqissorlugu taama. Taava illit qimakkak tigussannginnakku. Angel paarilaaginnaruk. Taava guitarimi akornanni ilaa eqqarsaatiginngilluinnarpoq. Taava asuli taamanikkut kisimiivikkami uagutsinnut. Ilakka sumiinneq Danmarkimiittuunermut. Taava tassa sinileruttorlunga tassani oqimaajorlunga aallartikkama. Pigami, pigami, pigami. Taamatut ornittorsuugaangat nujaasuk tamaani nujaa. Amiilaarnaruloorlunga siniffimmi pissimmaa ilumoorpunga silaannakkoorpunga nipiga illugalugu. Masseriavissorlu. Taamaalerama taanna guitar puimut. Immaqqillu sininnalerlunga tassa. Illit arlaannik taanna Taava uangaanngitsoq, taamanikkut ineqatigisama immaqa siniffiup ataaniittoq. Tassa ineqatigisama. Ineqatigisama. Immaqa, ja. Naamik. Nå. Nå, samvær, altså. Nå. Okay. Samværiunngitsoq. Immaqa timiusiaatinnguaq tammissimagami. Nå. Tamatuma nalaani qanga talluni. Taava tassa pisuutittorsuanngoratsigu aamma immaqa taamaanngisaannarluni taanna soorlu ersigigami. Ersigilerakku. Suli attoqqinnikuunngilaq. Taava tassa uagutsinnikuuvoq taamaalilluni. Suu, oqarnangalu kaluilissuummat immaqa. Kallik. Aamma iggariusattorsuuvutit. Qanoruna ilillutit iggarissigavit? Eqqarsaarusaartarama nammineq misilittaarusuttarlunga. Narrutuneq. Aamma kingullermi taleq igasimanerat qanoruna iliorsimavit? Paasiniassava aamma talit qanoq mamartigisinnaasoq? Soorlu inuup talia. Suu. Maaligaanni. Imaattoq. Qisunnik. Aa, tuttu. Qisuit ikumateriarlugit aamaannanngormata. Qisunnik ima. Taava paarnaqutinni milorialaartarluni. Pujullat. Makkarinannguumaas qalappa. Taava saaniani Tassa, taamatut iluatsikkaanni pisoq. Tassa sumiikkaluaramaluunniit ima angalaqataagaangama nammineq isumagerusuttuaannarpakka angalaqatikka nerisinniarsaraanni. Suuppineq. Aamma iluaannartarsimassaaq. Ilaatigut iggarluttuni angalaqateqarluni aamma nuannertarsoq. Tassa naamik qasugaluaraangamaluunniit tassa naamik. Kisianni aamma nikuilaartartukassaavugut taamaariaraangatta. Imma nikuilaarutta tassa guitarit takusinnaasagut naapertorlugit nikuilaassaagut. Imaappoq, imaakkami. Aajuku immiartorfiit marluk. Aap. Taakkua iluaniipput nipilersortartut ataasiakkaat aqqi. Makikkaangatsigu. Taava taanna taassuma pissusaa ilaarlugu kiisalu guitarertariasaa ilaakannerlugu guitarissaagut. Taava eqqoriassavaa arlaata imaattuni tassami. Illit guitareruit taava eqqoriassavakka, taava uanga guitareruma illit eqqoriassavakka. Aa, nå. Misileriaruk siulleq taava eqqoriassavakka. Uanga guitareqasunga. Makitseriarlutit. Arra. Pissusaa ilaarusukkukku. Kisianni ingillunga pissusaa ilaarniaruk. Nå. Ilissimi ilisarisinnaavisiuk? Ha? Ila? Ilisaraajuk? B.B. King. Ja, uanga. Oh my God. Eh? Oh my God. Nallinnakassaaq. Satriani. Asuk. Uanga. Naamik, makinnianngikkik. Tassa. Da-da-da-da. Assa ilumuippunga makippakka. Ornaas. Ta. Aasiuanga. Kinaana? Hr. Berthelsen. Qujanarsuaq. Ta. Hr. Berthelsen. Gilmore. Killit. Qanormaa. Nanook. Suli una. Nå. René Fleischer. Åh nej. Naa, qujanaqaaq siulliukkimmi. Åh nej. Christiansen. Yes. Qujanarsuaq, Daniel. Ajuallannanngilarmi ila. Immaqami. Ajuallanngilagut ila. Imminut imaattuinnarsimassapput. Nuannariinnarsimassavaat. Ila. Taamatut peqataalaarnertik. Ingeqaat. Uanga ajuallanngilaq. Imaallaat. Tamatta. Peqataavugut. Ilaanngikkaluarluta. Uanga ilaanngikkaluarlunga ila. Peqataagama ila. Aap, unnuk manna aamma makitsilaartussaavugut tassalu Atlantic Musicip festivalianut tassalu akisuaneertut festivalinut Atlantic Musicillu 25-nngortorsiornermini tunissutaqarsimavoq, taakkulu makittarpagut uuma pisussap tungaanut. Viila illit makitsisuusinnaagaluarputit ila. Atagu ikuilaaruit isitit asserlugit taava tasiussavakkit. Imaluunniit sequnngiinnarusukkuit. Taava arlaat qininnarumaarpat. Snuerpiseqinumi maalilaariarlugu. Suu. Qariaat. Taava siulleq, tullia, kingulleq, kingulleq. Taava sorleq arlaat attuinnassavat. Arlaat imaalerusukkuk tikkuaannarsinnaavaa aamma. Sakiarulinngilarami ila. Suu, ila. Qanoq iterpit? Jamen, så er det. Atlantic Musicimi aaginnaarumaarput billetsit aana. Oj. Pilluaat-pattaaniarsiuk. Tassa. Aap. Imaat aamma nipilersortartut eqqartornerani immaqa tikilaarsinnaagaluarpoq ila massakkut, kikkut tamarmik nipilersortartut. Isaasalerlugit siuttuupajaasut, imaat. Akileraarutinik assut nuannaartorisaallutik malersukagaanera ila. Ilaatigut tusartarpagut immaqalu nipilersussaaginnaruni pitsaanerusoq. Qanoq inissisimavit? Tassami soorunami oqaluttuassanngilaq 5 millioner akiittoqarpoq. Aa, tassa taakku eqqaanianngilakka. Immaqa. Taakku soqutaanngillat ila. Suu. Ilaatigut taamaappajaarsinnaavoq soorlu. Nuannaartitsiniaraluarneq aamma ilaatigut ila. Pillagaarujussualaariataarsinnaavugut. Tassami aamma aappaatigut eqqarsarnalaarnermi ila soorlu inuussutissarsiutiginngilarput taamatut aliikkusersuineq nipilersorneq kulturisiorneq allallu ila taava sooq taamaarujussuaq akilisassaagut akileraarut. Aqqittariaqarparsi. Nipilersortartut allallu. Aamma nuannaarlutik inissappata, aamma nuannaartitsissappata. Ukiut sisamat ingerlanerani. Aqqinniarsi. Qujanaq. Ila. Qineqqus. Sianerusungaleq. Atortaanut imaalivoq. Maani taassuma nassittarpaatigut, ha? Ilimanaq. Uanga ilimagisarpara taanna. Issuartakkattaani immaqa. Suu. Oqaatigisaraatigut. Aamma siornaanngikkuni. Taanna franskit nipilersortartoq tappavani tusaamasaasoq ilisarisimaqarluartoq. Taanna nipilersoqatsigaarsoq. Taanna qanoruna pilersimasoq? Qanormaa ateqarpa? Francis Lalanne. Nikikujukkamaana appinngillatuarlunga. Ilulissani. Taava isersimallunga Naleqqami, guitarertorusuleriarmat. Anariartunngikkut naluara sunersoq. Taava paarlakkakkut. Anariartartoq. Normut pingasut. Aa. Sunaaffa isersimasoq taava takkuttoq taanna. Ilagisani ima tamakkua sulisukujuni uannukartikkaa imaat. Projekterarniarluni angisuumik, angisoorujummik taava. Aa, naajaanigooq. Aa, sitaamaat. Oqalukkama taama. Taava tassa avissaarpoq. Aqagukkut ujaqqillunga naninga aamma naneqqillugu. Piaarinaattoornerinnakkut aqagukkut naammattooriataarlunga. Aa. Taava tassanngaanniit tassa. Pingasuulluta paarisuumik bilitsinnappugut. Taava immiusseqataallusi imaaliortoq. Siorna oktoberimi. Saqqummerseqataallusi. Aa, siorna oktoberimi ima immiupparput. Ullut qulit tasamaniippunga tappaaniikkutta. Ja, YouTube-ikkut saqqummiernikuuvoq kisianni imaat suli una CD-tut nuutit tamakkutut saqqumminngilaq. Qanoq kinguneqassasorajuk taanna taamatut peqataanersoq? Assut. Imaat attulaassanngorumaarpit imaluunniit? Assut, naamik eqqarsaatiginikuunngilara, imaat kisianni soorunami neriuppunga suliaqataaffittulli tassami neriuuteqartoq. Aamma taalliortarputit. Erinniortarlutillu. Taanna qanoq ingerlava? Ukiut kingulliit imaat ingerlappallaarnikuunngilara. Kisianni soorunami imaat ataasiakkaani sumikkaluarumaluunniit eqqarsartuaannarpoq. Massakkut sanarujoorpoq. Aamma unnuk manna siullerpaarpaamik taamatut saqqummerlutit erinarsortussaavutit nammineerlutit. Taanna qanoq igaajuk? Pissangalaarpit? Pissangasaataajarnikuugunarpoq. Sornallaraangat. Soorunami aqagunnguummisaalaarpunga ima tassa aamma aatsaat ila ippassaq aatsaat tusartikkakka. Naamik taanna ima nyt job skiltinngilaq. Naamik sungiusarnitsinni ima nutaajuinnaareerama. Nå. Suu. Erinarsulooragit. Suu. Nå, ajunngilaq takanna. Tassa John G. Sandgreen peqatigalugu Piggappaallu. Viilap atussavaa. Nuliaasannguit. Takanna. Assigiinngilaq ilimagisaara. Aatamikkut Ivalu pisullutik. Takkuk tassa aana kukkungaravit. Timiusaq kivat ussingaangavit. Nipaa kusanaq, nipaa nukittoqersarit. Aatamikkut Ivalu pisuunatik. Kukkullungaasiit qisuariarama. Annakkusukkama qulequtariva. Takkuk tassa aana kukkungaravit. Timiusaq kivat ussingaangavit. Ernumangaarluni sininnaveeruni. Naleqangaarnini tatiginngingaarsuaramiuk. Ernumangaarluni sininnaveeruni. Naleqangaarnini tatiginngingaarsuaramiuk. Takkuk tassa aana kukkungaravit. Timiusaq kivat ussingaangavit. Nuliaasannguit kingusinaassapput. Asasaassannguit siusinaalissappat. Eqqarsaatisut matussavigit. Nuliassannguit kingusinassappat. Nå, ila. Aajuku puiguttat. Normulersorsimasut takusinnaavakka aana mannik. Taanna kaajallattassavarput taava tikkuartittoq. Tassa imaappoq, normut arlaat taasinnarlugu. Taava oqummi nerisassavat. Aamma taamaappoq tikkuartikkuma normut arlaat taarlugu. Normoqarnerani pissutaavoq ikani, uani naluara suni imaqarnersut. Taava isiginnaartutta uani takusinnaaniassammassuk suut tamassiutilernerigut. Paasinarpa? Uteqqissavara. Illapalaarnerussammat taava. Suu. Tassa aallarteriaannaagaluarputit piumaguit. Siulliussuunga. Suu. Asuluunniit kaffallarinnarmut ila. Ilinnoornerpasippoq. Hassiu. Tassa normut arlaat taariarlugu. Aamma qassi? Tre. Illit normuutit. Aa, uani? Suu. Aa, otte. Tassa ammaannassuara. Suu. Mianersuullugu. Naammaqqaarneqarsinnaavit? Suna? Suna? Inginneq. Aa. Aamma. Taava uunga. Citroninngooq isseraat. Naammasinnaavoq. Citronisinnialaarpoq. Tassa qaqugu naammassissavat ila. Kaavippoq, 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 kaavitniartaammi meeqqat tamarmik kaavissappat. Ila illit peqqinniarit. Villa illit peqqinniarit. Ja, fire. Fire. Naa. Fuck. Naa. Tiiliorpasissoq. Taakku tiili ajornerpaat. Una piareersavara. Tamaana. Illit aalajangiissavat. Tamaana kiisilaaginnassaatit. Sakkortooq. Misilaarlara. Ajunngilaq. Ajoquteqarna. Sa. Kaamama. Qanoq pinerpoq? Apuuttupaju. Naa. Taava illit. Kiak ila. Aaliga uloriananngitsoq. Naa. Jeg spiller snart dart. Aap. Kaaffallarinnarmi ilaa una. Naa. Quterpiaani uanga ila. Suu. Nummer to. Naqamila. Putoqarpasippoq immerneqarsimagami. God, altså. Oh my God. Suli. Kisianni. Tiilertali ilua. Missajuk. Nej. Ukium. Ukium. Ukium uanga tiilitunngassakka naamma. Nå. Malunnaq uangaassagaluarpa? Suu. Nå, uangaassagaluarpit. Atat, sallaatsunnguamik imaattussaq. Kauna sakkortoq, amiilaarneq. Qulliliortumik malunnarpaa. Uanga kakkikooq. Maama anisoorpunga. Sakkortungaarmat. Uninniarit. Iluaqutaanngilaq arriitsumik kaavisillugu. Kakkaak. Shit. Uanga. Nummer 1. Taa. Putoqarpa? Soorlumi aas. Sunaana. Taamaattugaa. Otis malugisaaruk. Shit. Assaappai. Sakkortoq. Mamakujuit taamaaliuit. Ita. Meeqqat mamakujunnissartik ersigiler. Ana anta naanngit mamaaqa. Ka apuuppoq aatsaat aajal una. Soorlu arlaannik oqaaseqarniaannavilluni imaattoq soorlu taanna Tele Clausiusissoq oqaluttarpoq. Soorlu apersortittunik ilaqaaqqusaalluni taamatut nerisaqaraanni ilaa qanoq issagaluarpa taava. Namusiu uani massakkut qilertariaqarpara, kaa ingasattorujussuarmik massakkut qanoq ikuallappoq. Illit qanoq ippa? Namusiu. Naa. Ilumoortunga ajo. Orput putoqanngitsoq. Ingasaaq. Taqqisaa periarnera sivisikkuleqaa kaajuttarnera. Pikkunaaqauna. Aamma uanga. Tre. Ila taanna ajoquteqanngilaq. Iluaqutaavoq. Ei, sooruna uannoortarutta. Seks. What the fuck? Usornaqaat. Taannginnissoor, ja. Nunguppat. Naggataaq. Naggataaq, naggataaq. Neriuppunga ilinnuussoq. Uanga nungukkami. Kiakkerpit? Assut. Uangattaaq. Ersippat. Ammaassuutit. Ha? Ammaasussaavutit. Nummer 9. Torrak. Saappu. Yes, cola. Colaarpasippoq. Iluaq. Ila qujanarsuaq takkukkavit. Qujanaq. Suu. Kisianni utoqqatseraluarpunga qulliliorama kisianni taamaattoqarsinnaava aamma naasakkortunermik nerisakka. Aamma ilissi qujanarsuaq takkukkassi. Aamma ilissi isiginnaartusi tamassi. Tulliani takoqqikkumaarpugut ajunniarisi.